Keneka ase? Happy New Year koi dibi. Happy New Year. Love you all koi dibi. Love you all. Yeah, okay. Thank you so much. Hello, family members. Apna khan sob manu bhal pa thakina hope kuri ase. Moi bi ekdam bhal pa ase, Isor morom pra. Aro moi ekta gana kuribo. Alag alag kotha nokoa ke de. Ek din to mon to, ek din khushi pai. Etu gana huni thakibo. Moi bi full te najane. Etu moi la phone te bi ase etu gana to, hoile bi moi huna to huni thake, hoile bi moi full te najane. Aji din khushi pai kena thaka ama baba khan aro kokai bhai bhoni khan, Isor napahoribi, aji din nisna bhal din pabole karne to Isor bisari kena jabi, Isor te prarthana kuri thakibi. Aro aji din kandi kena hospital te bimar hui kena aro niju la ghor te aro kunuba jail te aro kunuba alag alag tarika pra eneka bimar hui kena nohoile to tension thakibo. Apni khan bi Isor bisari na jabi. Apni laga tension, apni laga bimar sob bhal hoi jabole ase. Isor pra naparibole laga eku bi nai. Etu karne koi dia ase, ami khan Isor bisari kena jabo de koi kena. Khushi pa laga din ani dibole la bi Isor ase. Aro apni ke mon dukh hobole laga din bi Isor pra hi test kuribole ase ami khan de na. Etu karne bhal din mangi kena Isor osor te jabo de koi kena etu koi dia ase apni khan opor te. Yate etu ghor ekta ase. Yate single ma te thaki de. Sai lobi, eneka ase. Single ma te thaki yate. To moi tai osor te saman loi na aise, hoile bi tai ita pa nai. Kile, tai ekla thaka karne osor ki khan te jai thakibo, etu khuri khan bisaribole karne na. Ena jai ja hobo, sai lobi. Tai first laga gate eneka bon kuri na ase, aro bitor te dekhai dibo, apni khan sai thakibi. Sai lobi. Yate eneka bon kuri kena ase de. Ekbar jabo. Sabi. Asti asti etu khan khulibole ase. Etu na, etu khulibo, etu khula piche te dhukibole ase. Tai la ghor te toh light khan bi nai na. Etu upai nai, hoile bi rati te tai kina thake etu toh najane. Aro chutu mutu saman loi na ase, hoile bi tai kheti jai ase. Hoile bi moi alag alag jaga khan, moikhan bosti alag alag jaga khan moi apni khan opor te dekhai dibo. Ena niche side te eneka ase. Koi thaka nisna bura buri khan logote enjoy kura, bura buri khan logote thaka toh ekdam interesting ekta ase. Kile tai khan single thaka kinaka experience ase aro kinaka dukh pai aro tai khan laga feeling kinaka ase, etu khan sob eni jani jai na. Etu khan alag alag type te enaka pai. Hoile bi tai khan laga, tai khan koi testimony type te enaka mota enaka murise, nohoile maiki enaka murise, bacha jonam pa nai, aro kunuba khan toh bacha jonam paise, hoile bi muri jaise koina ena type te pai thake. To etu pra moi tai khan logote etu khan kotha kihan koi kena moi ani thake video bi, aro tai khan laga testimony moikhan kotha pra koa apna khan opor te anise koile toh moikhan kotha toh najanibo, kunuba khan toh janibo, hoile bi kunuba manu khan toh najanibole ase. Etu karne moi nakoa laga ase tai khan laga testimony khan toh na. Etu pra apna khan bi sai thakibi, moi jaga jaga khan moi update kuri dibo, sai lobi. Ekdam niche side te ase, last ase tai la ghor, eneka ase de. To chalo, moi opor side te bi aro moikhan la bosti khan moi olop update kuri dibo. Acha, family members, moikhan bosti laga rasta khan moi dekhai dibo. Eneka type te ase. Opor side te jai ase. Etu manu khan nisna step ki khan bhal pa banabole naparile bi, moikhan bosti toh olop toh sapha ase de, family members khan. Moi sida sidi koi dia ase. Alag alag bosti khan nisna compare kuribole toh napare, hoile bi olop toh sapha ase koina eman tak bhabna kuribole pari ase moi bi. Moikhan every after 2 months piche te moikhan hodai sapha kuri thake de, moikhan bosti toh na. Kun colony khan kam nokuribo, takhan te fine enaka lui thake moikhan toh na. Ena type te ase. Sai lobi. Wow. Ena sapha thaka karne toh yate la etu lai pata khan bi sengai na moikhan khabo pare na. Ena type te ase de. Ekdam sapha saphi pra. Sai lobi. Chalo, church compound side te jai ase moi. Sai lobi. Yate moikhan bosti side te decoration khan toh ena rakhe. Chalo, opor side te moi jai na dekhai dibo de. Church laga gate ase. Yai Baptist Church na. Enaka ase de. Chalo, aste pa moi view kuri dibo apna khan opor te. Sai lobi. Ena type te ase. Etu tu mane Christmas, New Year, etu khan pungja karne sapa kuri dia tu nohoi, family members khan. Moikhan bosti tu every after 2 months piche te enaka sapa kuri thaka karne na, ena lagai ase. Sai lobi. Ena type te ase de, aro church tu dekhai dia ase. Chalo, moi rasta khan olop view kuri dia ase. Utu opor jaga side te bi ekbar jabo. Etu union office ase, student union office. Sai lobi, 50 golden jubilee tu par hoise de. Last year, 2023 te. Enaka ase, moikhan bosti tu. Sai lobi. Church te toh yate para bi uthibo pare. Chalo, etu side te jai ase. Hoile full tak toh dekhabo naparibo, ene jaga jaga te kunuba kunuba jaga khan te moi enakai dekhai dia ase. Camera bi eman sapa nai na etu para. Asti para olop solop hoile bi moi apna khan opor te etu para dekhai dia ase. Yate toh enaka ase, yate uthi jaga toh. Enaka ase de. Enaka ase. Sai lobi. Bosti la view khan dekhai dia ase. Aro etu bacha khan, hi, hello. Hello, Menjam. Keneka ase? Happy New Year koi dibi. Happy New Year. Love you all koi dibi. Love you all. Yeah, okay, thank you so much. Etu ase Council Hall. Aro etu jaga te ekta dukan ekta ase. Enaka ase de. Asti para enaka view kurina dekhai dia ase. Aro etu morung pongji ase. Morung para end up kuribo moikhan laga video tu. Upai nai. Jalo. Morung para end up kuribo de. Morung de enaka ase de. Aro opor te enaka dekhai dia ase. Etu story ase opor laga etu. Moikhan Christianity ana laga pastor etu khan la naam aro etu bosti kunba khulise etu khan la naam sob pai jabole ase aro etu la manu khan he ase. Etu manu khan throw kurina thaka khan bi ena ase. Aro bosti khula laga story tu main tu etu wala ase, moikhan bosti laga na. Etu wala ase. Sai lobi. Asti para moi, asti para dekhai dia ase. Enaka ase de. Aro etu tu ekta grandfather laga story ase. Ayen Bungao. Etu purana church side te jai ase moi. Jalo. Enaka ase de. Opor te end up kuribo ni bhabna kurise hoile bi end up kuribo para nai. Yate enaka carrom khan bi kheli ase. Kheti nija khan. Aro purana church. Jalo. Purana church etu ase de. Chalo, end up kurise. Yate pra kuribo, I mean kuribo.